Happy birthday. Cay ỉng coi. Em chỉ xem một tí, lâu lâu là có cái chương trình hay lắm mà thôi em phát ở đầu. Nẳng, nẳng, nẳng lắm chứ. Các bà ơi, ngồi về đây hộ Linh Ngự. Xin cái thay lâu. Cái đó là bà, bên con này. Căn chân phiu phiu này, xin. Ngồi sang bên kia, ngồi đây. Có ba thầy cái mẹ thầy lông thầy kia, thầy bà thị thị sang sân ghế trên nơi nào. Có cái này ở đây, đây. Na, na, con na dăm bẹc mà na, na, na. Từ từ đã. Bà đi, đi. Cái cái mùng cha lục cha pháp kỵ thẳng cha thần tài quan đầu thẳng mà tào phúc vô lô thiên chư ngao bạc cả vĩ tăng. Con na na ma bạc con na pên na phép thầy kỹ năng sông bốc kinh ngai sông tai kinh đầu tục na ma bạc cả lai sông. Na na ma bạc cả quan na lai tam tục na ma thầy kỹ. Kê săm cha đo na cha chu a cha thiên sinh thiên pao pháp thế sinh phai a sinh đi si sang cô thang phục chính a trung minh. Song sa bia chu pháp bia đa cao vị chu thầy năng song bốc kê na ngai song tai kinh đầu sinh phai mư thầy kê ô vi cha. Kê kê mi an phu tai hung tung tên pek kek tai hung đặt kinh phá căn tắc tảo đinh hung. Kê a kê khí dùng khí cang, bình sinh trung pháp, trung pháp, trung pháp, phụng bình, bình chân sinh dùng sinh pang. Đi bên ngoài này. Úc a thông pháp chi pháp linh khen công a linh vi sinh đi vi tơ a đen vi tinh a vâng a yang. Song sa vi chô pha pet cao vi chô a thầy. Thầy kê năng song ai bốc kinh sa song tai kinh lậu chụp binh sa cục mà pháp kê mà tu thang an thầy ăn. Thầy lông a ma cha lông an pháp ma lông đốc cả ao a lông a cha tại thi a ninh đăng thi bình 39 lên biêng. Lục cái na sư tai càng đang teng anh cúc ca cha vi ô chô đi thầy ăn. Ia chiều ao thử tạ tai mua quân ta ban lục bốc tai thầy lục liu a tai pháp tai bình bà cha đắm ta tai. Tai lông a tưng a cha thiên a ta pan a cúc vi ô chô vi thầy lung nam mau bác ca lai tu quân a nam mau thầy lung lai vi. Lung a nam mau thầy ký hùng cha mà cha pháp lung pháp khay pháp minh pháp hồn a ăn ăn nến nè khẩu a ăn củ hài đi bên lai túc mẹp khẩu biếu. Song sa vi chô pháp pet a cao vi chô thầy năng song bô kinh na ngà ngày thầy nung năng song tai kinh na lau chô bình. Kinh na sa chục cốc pháp, cốc pháp mà tua năng ăn thầy ama ma vong chô ăn hăn hăn nến này bình. Lông a nam mau bác ca lai tu quân a nam mau bác quan lai tam quân thác khỏi này mà ing ngó ti hăn này. Hẹn chán à. Lông a nam mau bác ca lai tu a, quân a nam mau bác ca quan a lai tam. Có mà đai để ní nặng đai. Lông a nam mau bác ca lai tu au bác quan lai tam lục nam mau thầy ký. Kê au ha cha cúc mi ô chô mi thầy a thầy pháp thầy thiên mô thầy tảo bà tảo phúc vô lô thiên chứng. Kê đăm kê đăm môn đăm cốt đăm đăng vô mê cha thiên trung chi thảo ốc đăm hơi tại si công a bẹc qua pháp ba tảo. Khảu cuôn ling lả dí chung. Khảu ling dí chung, cốc tam tô pô tam tang cốc mì ổ chộ mì khay pếc phủ, khên hả tảo chung. Phá pa tảo sung tảo lan, đồng tham vị chộ phá pết cao vị chộ khay. Phá kia năng so bốc kin sa, thảy đung năng sông tai kin lảu sing hai bên nội ngài, cốc mì ổ chộ mì khay ơ. Ai ngài nhạc phủ cả ling lùng tảo lê. Nhạc ung chăn ling lùng tảo sing, tảo sing. Tảo sing, tảo sing. Lùng tảo sing, nhạc phô, nhạc phô, phô. Nhạc phô y ling pháp. Nhạc phô y ling pháp ba lời năng sông bốc kin sa sông tai kin lảu. Pháp kê mà kin na lảu tai bình. Sai lô mà kin ai tai pháp ba chao au thử tạp sai mông au con tạp ba chao au thử ti bên thử bay mơ. Mông cơng ti bên cơng bay bàn ti ra mi au phước khảu ban dường can mi au than khảu sing. Pháp kia dù phần mộ ti ma sai lùng dù phần sam ti thoi 30 bàn chô pháp. Nai pay pác nhị cảu chô sai. Chô pháp ma sai chô thiên chô sai ma tuôn dù phần mộ ti ma phần sam ti thôi. Pháp dù phả ti lông sai dù tôm ti tân na ma phu phắc phu phiên nu xin ta ma ma tu la an sai. Ma cha lo na lộc sam an pháp hà cha mi ổ chộ mi sai lua biếc khổ lung cha. Tai si neng a lai 39 pi đen khu nảy đay pi nảy lì. Chêng ột sân si pi mơ văn 16 si si lặt sông bốc an sai. Lao sa ơ ngàn pháp mi lảu khay quang an sai tỉ mi chôm cướp sắc. Lục cái nó năng căm chai, lục sam năng căm vi, lục cái nó năng căm bầu 33 văn vi, căm bầu pa hắc nhị văn chai, khít thôi khẩu đeo phiêu nằm tù. Cái nó bên sự tài binh, lục sam tí bên cương tài mà, tài tình mà cha đắm tao này. Tai lo tưng cha thiên ta pa, sai kê môi bì ma, khít lảu tí bên tặng kin sa lê tao. Kin lảu tí pảo an, kin sa tí pảo phúc pảo tu lơn mình bẻng pảo cha chêng mình ngọc lục sam bên lăng lì chỉ lăng bên năng. Bên pay ốc ma tí thông, lục bên pay lô binh tí ta, lô ma bồ lùm lô binh bồ la, pháp kê păn nữ bộc sư tham cân bếc. Sai lô sếc sư pết cân ham 33 kin tổ kin thôi khẩu đeo peo kin tổ. Cái nó bên sư tài binh bên cương tài mà, tài tình mà cha đắm ta tài. Lục sam bên lục liu tài đồng tưng cha thiên ta pan. Lông ngăn tí bên sư pay mương, lục sam tí bên cương pay ban, tí ra mi au phước khẩu ban. Lương can mi au than khẩu sinh, tí ra sân châm cân sân nít pháp lảu linh tinh lảu, pháp lảu lung. Tí tốc tí mi minh, mương tốc mương mi tinh tinh mà lục ngăn sung qua pan đầy khôn ngoan cả bầu. Bộ ư lô ma lục ngăn pay tốc tâm cao. Nam sinh phắc kê ma sai chô nhị chông sam chô thị chông sam cau ngô cau chô sai, chô phắc ma sai chô thiện chô sai ma tôn. Ô nai nang song bốc kin mu bao, ôn châm kin ha thao mu lung kin mu bao, chỉ phung mua lung pết kíp mu bao, chô sai mu binh chô ma. Lục cốc pháp tân sai cốc sai tân tôn pháp chủ pháp ti lung. Sai dùa tâm tỉ tân na ma phu phắc phu phiên na ma hu xin ta ma. Ma ra tam phan chắp tinh ba lục sam cau phan cha đang cưng lục mòn sam phan dăm sư sai nùng thôn cau phan dăm sư kinh nùng chao. Chiêu sư lục ca tỉ tân sung au cưng tân quan ca bộ chô thịt lục nam bộ chô lung chô lam lục mòn. Kim kít vảy song hang, kim cang vảy song bơng, kim kít vảy song phak pà lăng. Kim ma quang vảy song hang, lục ên cả, kim kít nong hú khảu lục sam, kim cang nong hú to lục ên. Nang a na dăm sư say nong son, dăm sư kinh nong chao chao sư a, pay lô ma tỉ tông a. Mong co na pay lua bing a tỉ pốc cả, tốc sư say da lăm son sư kinh da lao. Chỉ say cay ma na thú dòm ma, chỉ nông cay ma na ga dòm pốt bắc cả kinh đáy lao lê ven. Nhà a say a nhà sen a kinh đáy sa lê sa, sư kha tô văn đáy ao lăng a. Sen a sai tua păn a phan nau da ao pốt nau lăng kinh đau đi ven sa lê da. Dạo tổn ma kha tổn a tấn công đô chủ vô đai. Ao sư kha ma pong. Cao bị kim ma ngân cao, tổ nông khăm điu thúc đôn pan, cúc cưng khăm điu ra đôn tàn. Khai này bên a thần cá tân bình. Khăm này bên a thần cá quan a thần mà anh quan tí thần a bình chào cả, cúc cưng tí thần mà u tí. Thần a kiêu a bình a kiêu mà. Mê tham ta la kiêu tông ba quan a tha mê kiêu cai kiên a tha mê đe đe. Kiêu kiên a kiêu ngăn a mê tham quan a đe tha đe na. Ao pháp kê khai cư. Quan a na mạo pháp đồ khai thư, pháp kia lòng a khai thư nam ba. Khe lo lòng khai thư nam on lòng a khai thư ta na linh thư thân ma. Na ma vai ma lòng a era kina nhà thầy. Lòng a nhị cùng tu pháp ba lòng a tu pháp tăng. Lòng a nhà thầy tăng đi a tăng ao a đinh ma ma thầy đinh lòng ma tu. Bắc ca ao a ngã thầy đêm ta. Đốt thân ra lính, đốt những cái. Ba ca nau ngã na vàng, chém ma lộ a, chém ma thân mày ổ, lòng a tua chỗ tăng a thầy, lòng tua lao tăng pháp pháp tua pháp đi lòng. Thầy tua tâm a tia tâm ma phụ pháp phụ bình đua chém a ta ma, vai ma lòng tham tín nhà thầy ăn. Vai lòng a lòng a tia phong tu pháp va lòng a tua chỗ tăng ni, lòng tua thầy tăng a chỗ tăng phải a tham khẩu ngộ, tăng a khẩu chỗ thầy chỗ pháp ma thầy chỗ thầy ma thôn, pháp kéo a cha pháp tung pháp va lan pháp tung. Chớ na công a khảo quân na hạc ba chữ a leng a la cung tam tô cô tam tăng linh a dịch sung a. Cho tham bực chỗ pháp kỳ a bạc chỗ thầy thầy kê a bên ai bên a nôi ngài nhạc cung. A kê na tạp lê a cần a linh a thảo kinh a. Bỏ nhạc ý linh a pháp ba lợi a ma thầy, thầy a chùa thầy ma thôn. Mai ma lông a piên a nhà thầy lông a ốc phong thủ pháp ba lông a chớ a piên a tua thầy. A mư a piên a ta phong thủ pháp ma thầy thẳng thầy ma thôn chủ a wa thăm chức phan linh ma pơ nhung. A chớ a phan chô thầy pháp thế đua pháp đi lông lục ca ta ma đi thân. Vai ma lông cao a piên a nhà thầy, chớ a phong thủ pháp pháp lông thăm cao a ngô, lông thân a cao chô thầy. Pháp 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 chia lông thầy, lục ta ma chia thân a yua phan a mô y ma, yua phan a thăm đi thân. Vai ma chớ a era piên a nhà thầy, lục ba chớ ma thăm tua chô, chớ ba chi Ngân lai nè. Ngân na sai pay tem ta ăn, ngân na sai pay tem na lô, ngân na tăng may yo, ngân na tua tô tăng sai. Áo khăn này mà thứ bằng bằng mới nè, cái lao ấy. Nó tua lao, áo bên thứ bằng bằng, áo thứ mà nông nhẹ, hết nó nhẹ nhẹ cái này. Nắc cái gì. Lai lai ba đông, đông xa nhìn ya tua lao, tốc ta tăng tô tăng sai. Cái nhắn nhắn đâu. Au mai, au mai, au nắp mai, au nắp mai, au mai. Chủ tiền nào? Chủ tiền văn hóa mình không mà vợ hả? Đặt xuống đi đây. Bà tỉnh á, cái mẹ bà không bà sợ. Ăn nặc mà văn quán văn mông đi mà nè. Lan biang mẳn nhà say nhà pháp mà. Mi lảu mi la mi. Mi lăng lai, mi lảu văn, mi lăng lai la. Mi mú, mi lảu, mi cay, mi. เขามาจ่ายเนี่ย เราจะจ่าย Pháp ha. Chảu Linh á ha, Pháp dì Trung hơ. Dụ cốc khính ha nè. พระ dì Trung กินจอก นับ ติดตาม กินจอก ซา ติ ข้า แล้ว ข้า หลบ ได้ กัน Ôi. Chọc thêm bà. Hưng lấy này, mi lảu mi để kín ma sa, mi kín pá vô vui à hả? Sao rồi, sao rồi? Hãy mi chính mi in ra văn để mà là đáy lái à lô. Kín chọc lảu à. Trung Sim kín chọc sa chọc ý vơ. Kín chọc lảu à, đi à, kín hủ, kín lục mân à. Chủ cốc pháp cốc say hâu này nà. Cả mư đảy à, cũng pay mư hưng ó nà. Xin này à, mi măn lục măn lan ao, chập ao tu lục lan lục. Hả? Lục pỉ lục nóc nà. Văn này mà hẳn đáy ó nà. Cho nước ấm vào. Hả? Chết tiệt à. Mà lo. Mà hưng nong kín chọc lảu vậy. Kín chọc lảu lo, kín pỉ kín nóc mà thủng lo. Pỉ mà nè. Cốc pháp pỉ mà say, cốc say mà thủng lo. Đáy lo, cô mới tắc cân tài pay. Văn này à, tí cái tài lo. Chả mà giá trị ăn linh teng teng như này, ăn linh teng teng. Ăn linh mi là. Ăn linh teng teng. Linh như vậy, sang ăn linh linh này. Ôi, tôi ăn lẩu lúc, lẩu cái tiếng mi. Đang ăn phú cáo này. Phú cáo, phú cáo. Phú cáo, phú cáo. Năng tiêu thâu cả năm vơ. Cô mi ni mi hẳn lẩu hết vơ, hả? Hết bao lẩu lúc, phú lẩu cái tiếng mi ơ, văn này à. Mi lệ tặng thay, mi tặng, tặng pháp con. Khai tu khai thông phạ. Để kiến lúc. Khiết sen lai nè, ao sen lai nè. Nà, khai tu thông phạ nè. Lấy cái cúc nến kia ra đốt nhanh hơn nè. Cho hơn lục lan mang dụ ư nà. Ư này. Chưng hử à, bà nè. Mi kín sa, kín lảu sảy. Kín lảu sảy. Kín lảu chính chung đi. Ai à, mi hử kín lảu tỏ pay mưa vơ, mi dụ vơ. Ao tăng. Đấy, đấy, lục mân à, ao hử. Nong à, ao vơ. Pỉ báo nong ao vơ. Nong ao đấy, pỉ báo nong ao vơ. Nong ao vơ, nong ao vơ. Nong ao vơ. Ôi, mử pay yôm long ma nè, tỏi ki vang măng nhăng ôn này. Rồi, long ma ra thì, Cô ni nè, cô ni nè, khen pỉ phủ ngộ nè. Cả mử lô ăn mình chắc bộ lang tang bộ đảy nè. Ra ăn pỉnh hồ nè. Phần này mà nè, ao mể lai lu bết tai ni, măn dụ tai đảy say, tai đảy phá bơ. Nong lu, nong lu. Nẳng mưng lai lô. Nong lu, á lu. Lục sục lục dê nè. Kê thầu, kê bù hâu ni, kê pa hâu ni nè. Mử hoi bết thái dụ khá lô nè. Nè, tháo ơi, kê pa mưng, kê bố mưng cũng thái dụ hen sang đi à. Ăn hồ nhăng thục phần này ca. Kê pay nè. Chục lơ. Mi hét nè à. Mi hét nè nhăng ao pay, nhăng xì ao pay thêm. Đảy lô. Săn hải nhận nè tỏ đảy lô. Dăm dụ đảy, dương dụ đảy hết. Hăn pay này là xử lô nè. Hâu đốt ông nọ nọ mà ao pắt tinh nghệ măn văn thế. Chú nhận pay rồi hết đó, bố mi có tổ bố mư vớ. Sục đan nè. Chùm điệp lai nè. Tu hông ao chùm điệp lai nè. Tu hông điệp lai à? Tu ha chùm điệp lai. Tu heng ao điệp lai nhăng say lai. Tu hên ao chùm nhăng điệp lai. Ao nhăng chị em nè, chị em ơi, em ơi, chọc lảu ê, chị em, trời. Chị em mi ma đấy. Chị em mi ma đấy. Nhăng ba Vinh nè. Ba Tinh nè. Dụ quay dụ y lô. Văn chục lô hết cái vay. Hết cái vay lô. Mi ma tỏ măn say veo ti ma lô. Ba này ma mi mư lô. Ôi, nhăng mơ các. Năm cái mẹ, sa cái mẹ nó à mi. Tỏm pư nong lu ơ, hả, nong lu ơ. Xin để mà đi là rồi hắn bác Mau, bác Thị hả nà. Ồ, bác Mau, bác Mau. Mai, khảu mai. Ồ, bác Mau, bác Thị ơ. Au. Bác Mau này. Kin lảu, kin dim. Kin lảu, kin lảu, kin dim. Lảu, kin lảu, tả nhất kin lảu, tả nhất kin là. Này, thế kin lảu đó. Mau à? Mau, ừ. Ôi, mau đó. Pên súc lỏ. Pên súc thầy. Kì phá hậu pỉ này. Ừ. Kìa, Mau ơ, bác Thị ơi, tô ha lỏ nè. Tơ ti nhăng mi kì mẳn lục lan ni để, Hoan ơi, Luyện ơi. Mi ngân mi sen tao au hử lỏ. Xin để đi. Au hử lai nè. Nó nhăng bằng trường nè, nè. Trường ơi, hông mưng mi ha lai nè. Mi ha lai ăn mình mân tài công đang tài chiến pi tu sư nè. Pi tu vải nè, pi tu vải nè. Pi tu vải nè, mân phải để chấp để tốt đấy, ăn mình mân tài chấp đó. Mân chấp đó lại mình tài công đang tài chiến, mân phải khả tắc mư tắc khảu pú sương. Mi chắc tài chạy pú sương bây. Chạy pú sương bây ăn han, ăn han, mân chăng ăn bơn chính này nè. Bây mư ha cải bây nè, cải lau bây nè. Mi cải lau giá mi đấy nè. Mẹ, lan lu, nó pên nong lu tỏ, pên lục sục lục dế đi, văn này, tu mẹ này đang nghe hông mân đấy, khiếp lai pí để mà nè. Hết tê, bản cơn hết rồi, hết lòng lắm, mân tỏ pê au cái mân, phi đinh phi chu mà, thơ dụ này lắm, mân say si, mi ai khảu mà. Tê văn này mà, mân say kì, say luống ni, thì mà tẹp pay lắm, mân chính giả mà lộc nè. Cô mi say khảu mà đấy ơ. Mân mà hết này. Trên này, bên này đây, đây lô, mẳn binh mẳn ma mà leo. Bản này ni, tỏ nhăng mi say kì bơng láng, bơng láng, bơng lai, bơng tai, bơng ta hả? Đa, trên này ni đa. Kì pá mưng ni ha này. Súng mau à? Thì bên hết kì gì này, kì súc này bên. Kì súc Thái ăn sang hát hô bên này đi à? Kì gì? Pi Bảo. Ê, Pi Bảo, Pi Bảo mưng nè. Pi Bảo ấy. Xin hiểu, kin lảu khân nà càng hơi lảu ý. Mày sư đó, mày sư lảu đó. Hết bay. Kì bay. Kì cái sửa bay nó. Kì ya tỏ ăn sang đi, sang bay sổ ăn tỉ đi, sang gần đó, bay từng ăn tỉ đi sau nè. Khảu ăn sang đi bay sau nè. Pay sau chưng đảy bơ mà nè, hết pổ đăm bơ. Hết cốc tam tô, hết pổ tam tang bơ hả? Mân nhăng pên khảu cún nơ sảu linh bơ. Hà dì chung bơ. Văn này khân pay sau đảy mi. Hết pên lừa. Khăm mân lau say ê. Khăm mân lau say ê. Pên này. Vả thứng này ti giả, vả thứng này ti thuế bơ, mân là say mi lai bơ hả? Ta pí lung pí khủng ma bơ. Mi ma, mi binh, mi ma mà lai bơ hả? Ô. Văn này, cái công tá cũng ma bơ. Công tá ma tảo lê bơ, mưng bơ. Nhạc Phúc bơ. Pên nhạc Phúc ma này là pên nhạc Phúc. Nhạc Phúc này là pên kì ta. Hả? Nhạc Phúc này là pên giả tai rồi. Nè. Pên này nhạc Phúc à. Nhạc Phúc này. Ô, ya, trên này ni ma đi là nhạc ca pô, nhạc phô nó mớ. Nhạc pô mớ, hả? Ô, nhạc ông mớ, nè. Nhạc ông là tảo sinh mớ. Nhạc pô là tảo lơi bơ, pháp lơi bơ hả? Nhạc Phúc là tảo lê, là kê ta. Tảo lê, kê tảo lê. Mi sa nè, sa Thái Nguyên nè. Tao là hơn cái mẹ mi lộn khăn, hơn sắn mi lộn khăn văn này mà bơ. Au lảu mà phủng say. Kì lục lan măng phải ăn song bơng lăng ní, hả? Ăn song bơng lăng ở đây. Bu sang mi ăn song bơng lăng bu mi tỉ nặng bơ. Lục nhạc thiểu sang nghĩ hẳn, sang nghĩ hẳn, văn này hết luôn, hết luôn. Kin lảu á, khỏi đa song rồi. Câu ha măng nè, tại cá săn, cá săn nhỉ, dụ này cái kéo mân mi tỉnh cô nè. Mự pay công an ꞌva ꞌnị ꞌcọ hả ꞌva, hả ꞌva, hết văn số 8, ꞌmí hết văn số 8. Hăn ꞌnị. Đây à. Ăn ꞌva ꞌmí chứng hả? ꞌMắn ꞌnị 6 khửn tơ ꞌva. Chọc năm, thôi năm phốc, thôi năm ba ꞌmí đảy tém ꞌnớ. Hả? Đây. Hả ꞌmí tỉnh. Sân này đi. Kin sa dá. Ti kin khảu ti pay ải, khảu cai pay dú hả? Tẳng au ꞌbính ꞌmá ꞌmự say, ꞌbính ꞌlống ꞌmự thủng ꞌvặn ꞌnị ꞌcọ ꞌmá đi chảu, au sư au tông mông au ꞌcốn tạp sai tạp án ꞌnị à. ꞌCọ ꞌmí hảư tu lan pay đăng ê, ꞌcọ ꞌmí hảư tu lan ꞌcọ ꞌnị à. Tu lan ꞌcọ ꞌnị à, pay tiện ꞌmớ. ꞌMứng ꞌmí hảư ꞌcọ ꞌnị, ꞌcọ tô au pay ꞌmự tô tẻo hả? Hảư ꞌmí. ꞌMí hảư ꞌcọ ti ꞌnọn ti nẳng đảy ꞌcọ au pay ꞌmự ꞌcọ. ꞌMí đảy ꞌva hả? Hảư ꞌmí. ꞌMí hảư ꞌcọ hẳn đảy au pay ꞌmự lên hẳn bắt. ꞌVặn đảy, ꞌvặn đảy hả? ꞌVặn ꞌva ꞌnị nè, ăn hô ꞌnị nè, ꞌmắn kỉ. ꞌVặn đảy đảy ꞌló, ꞌvặn đảy đảy ꞌló hả, ꞌvặn đảy chung xiêm chung ỉ ꞌnị. Tu lan ꞌcọ ꞌnị à, seng ăn ꞌvặn 15 ꞌnị. ꞌMắn tong ꞌbính ꞌmá ꞌnị nè, bươn chất ꞌnị, bươn thân ꞌnị, tu cay nè, bươn tu linh á. Ăn pi tu sư. ꞌNọng têng ỉng tỏ tu lan ꞌnị ꞌnị. ꞌVặn kê ꞌnị. Từ ꞌmự pay dả ꞌmế ꞌcọ, kê dả ꞌcọ hết khay thớn ꞌmớ. Tu thưởng, à mà. Ơi, này, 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 thưởng này đây là. Bát và thưởng sướng lái nè. Làm mấy, làm mấy. Ôi. Kê thảu sau dả ꞌmế ꞌmá ꞌnị, pô lục, ꞌmế lục ꞌmá bơ. ꞌMế lục chơi bơ, nè. Bạn hỏng lan long, tu thưởng nị, tu lan tàu. ꞌMế, kê thảu. ꞌMế kê thảu. Kê thảu sau dả ꞌmế ꞌmá. Cả thong, bên này, bên này thong chén à, chén. Kê thảu ꞌmá à, dả ꞌmế, kê công ꞌmá hết. ꞌMá ꞌlẹo, ꞌmá đảy. ꞌMá đảy ꞌmá. Au lảu ꞌmá kin đô thì. Kin đô ꞌmá ꞌva. Kê, au ăn tăng ꞌmá kê ăn đảy. Tô pang, tô pang hả? ꞌVặn đảy đảy ꞌlống đảy lai. ꞌVặn đảy pay thưng ti mổ dả ꞌcọ bơ. Thưng phăn sam sụp ꞌbính ꞌmá ꞌmá. Kê ꞌbính ꞌmá ꞌcọ ꞌmí căn tai căn ꞌnớ, ꞌvặn đảy tai đảy tu lan tai đảy hả? Tu lan, tu cu hô bơ. ꞌVặn đảy à. Tu tem dú hả? Tu tem dú nảy, ꞌmí, ꞌmí, ꞌmí. Tem nảy, nảy ra. Lan nảy. Lan nó lảu kin hả? Tu ꞌnị đảy kin lai đô à, ꞌnị à. ꞌMế kin lảu, kin lảu. ꞌMế kin lảu lả. Ăn kin lảu à. Kin lai ꞌmá. Au ꞌmá đảy lảu sa báu kin. Lảu ꞌmế kin lảu. Tăng ꞌdiến kéo ꞌnăng, tảu ꞌdiến kéo ꞌnăng, hốt tăng ꞌdiến hẳn ꞌnặm. Au thú ꞌmá lảu. ꞌVặn đảy. Tem ꞌmế, tem ꞌmế, cái công cái bản lục lan nó giỏi khôn khéo à. Lan cho nó bên năng phải quay lại, phải lổ, phải quay, phải ống lổ, phải. Tú Nguyệt rồi. Tú Nguyệt à, này à. Đấy, mà cậu đi bắn binh bắn ma hử. Kin chong lảu, bắn kin, kin, kin cá. Mình nhà mình khôn ngoan cái nhà mến hỏi ní. Bát và tỷ giáo trình tình đấy vơ. Tú ꞌnị tư ꞌmự ꞌhọi ꞌcọ tô pom au ꞌmướng hưng cái hưng ya, ꞌmướng sai non sai. Ăn lảu ꞌmá lông ꞌmá ꞌnị ti tem ꞌnị. Dả ꞌmế đi, nhạc phô ꞌnị, tỉa linh khắp lơi. Tú lan ꞌsị kin chong bơ. Cái này, cái này xin, cái này like, xin lo. Cái này mì. Mà cầm nhớ. Cầm mì mà vô. Mì mà thôi. Mà ya, mà ngắm mà, ngắm mà thứng. Ngắm mà thứng. Tỉnh ốc nè. Bằng cần kê. Ê, bà này à, ý linh khắp lơi đâu à, kia là lan tháo, mình hạt chín mà, bây giờ lông mà ở mình sống mình nghỉ vơ. Ý linh khắp lơi tỏ, cái mưng cứ pay hệt công thứ một thứ vai xí. Pay hệt may xí. Sang phải nhưng à. Pay hệt căn là năm là may. Pay hệt tôi sỏi vơ. Ô, ꞌvặn đảy ꞌmá ꞌnị, ꞌcọ phải au ꞌmướng tai sai tai pháp, ꞌmướng cấp bằng chứng minh, chứng minh chức, chứng minh bằng ꞌmá. ꞌMí đảy pay hăng hả? Đảy à, đảy à, lục ꞌmá. Tập hả? Đang nghe là số thì số hà là ꞌvặn mông mô sai pháp. Nhưng mà pháp đây chắc. Pháp tảo lê chắc hả? Pháp tảo sinh chắc. Tia ăn cốc hầu rất mạnh. Ê, mơ̆ng dao, mì cân ẩn mau hú bơ. Đe, đe. 28 này là, au văn thằng 28 này là văn 44 này là cấp bơ. Mất chứ này dùng chỉ hả? 44 bơ. 9 giờ đêm. 9 giờ đêm hả? Mi đảy lao hả? Chính mi. Tỉnh, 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 tỉnh. Tỉnh ra mê kinh trong này ngay. Mi văn mi lên tâm văn. Lên tâm văn. Ý, mẳn lục lan hâu này, mẳn lục lan hâu. Mê, mê kin ing au mê khen, ý linh pháp lơi kin ing này mà. Ý linh pháp lơi kin đâu này, tai quang năng tai này. Au mẳn tính ma có mà hử văng lan, au lan mà hử lan có mà. Au tu cái bộ phân cô, bộ cái lông với phát tay gần bầy. Au mẳn tính mẳn ma có mà tai hả? Bơng sinh ha với con. Bơng sinh lông với nem. Sinh mai cũng mi bơ. Sinh mai, đảy ya, sinh mai. Sinh mai mi bơ. Sinh cáp bơ. Sinh cáp. Alo. Sinh cáp, sinh cáp. Dù ai nói ngả như kiêng, thằng ai cũng cứng như kiêng, ba chân đây. Thế, sinh cáp cũng ma bơ hả? Song ăn bơng, song bơng, song phạc, si phạc an ninh. Si kỳ bình an. Ơi, cái mà này, cái sinh ma thuần bay căn say này căn thuần. Kiếm chọc lẩu chung kiếm chọc xa chung ý á. Và này cháo thử tạp thái nhau lục lan tạp ăn. Thôi, au lan lai lục lai lan này, ní cả với cùng bố khỏi chọi cả với cùng bố bay hả? Tính ma ma say ni văn này ni. Na, mi ni, mi mẳn na đinh mẳn cơ hết, phải hết bên này na, hết lên hả? Dùng mẳn bên này ni, phải dùng này phải phùng tính mẳn đinh hả? Đinh chu xin này mi hai bơ. Hay tu song phạc, phạc tu phạc song pên. Đấy, pên vị thế nên đấy. Đấy, bộ lư mưng phải ăn cơ bên này chính cần đấy na. Au tu bêng ma khẩn nhớ vang na. Khử ăn nhớ vang nó ma chính hết đấy phong cuông bơ. Dù mi tạo, dù mi say bơ. Đây, cắm hư ấy, au xì ký bơ. Hay, bạn này thấy tu song phạc, phạc song pên. Ai. Đấy, lăm sầu dương bình an hả? Đấy, xin này chung ý, mi khiêm ma, khỉ ma thì khẩu mư ló, khỉ sư thì khẩu nà ló. Lục tai cang đăng tai ẩn nà, tai tính ma, tạm thái tính lung tai à nà, ha. Thái lung cang này thì ra bà đây đây nhang mi. Cáp xin mơ, cái lục lan nhiều hàng ma mơ. Lên này, lên lầu, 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 lầu. Xin cáp. Xin cáp cũng ma. Xin tô, xin tô. Au khăn máu á. Xin tô. Cháu á, ngồi chiêu cháu á. Chiêu cháu. Thế ai năm phút không ma bơ hả? Xin tô, xin tô. Chú cổ lái á, chú cổ lái bơ hả? Xin lầu, xin cháu á hả? Xin xa bơ hả? Xin tô lô. Lầu ký tô á. Hảo á, hảo á. Hảo, hảo, hảo. Hảo á hả? Hảo á này, du cay lai bơ, du tỉ ai năm phút không ma bơ hả? Thế ngăn này, kiên lầu chung chiếm xa chung ý hả? Ma văn này lầu chung chiếm ma. Giáo ngô ma đuổi bơ. Này ngô ma say bơ. Này ngô ma thuần bơ. Tông phung nam phung bơ. Say phung bắc phung chung yên bơ hả? Hảo chiếm hảo ý kiên chọc lầu à, hảo ra. Xin cáp vàng tay mơ. Ai, đảy lung đảy lai á hả? Thằng này ti xã và thằng này ti xô na, chứ lục lan ni au tính ma khẩu mư, au tính lung khẩu khẩn mà hả? Phát biến một thôi à hả? Au ki chau ki chai khẩn na. Này, au ki chau ki chai khẩn na. Này, cắm ăn tính, cắm ăn tính, ăn đi này. Này, ăn chau. Dậy đi, dậy đi. Au cái lời au. Cái nhà thay này của dân đây. Chung chăm chung ý lai vào đây. Con này lấy ở đấy vào đây để đấy. Xong rồi lấy con lợn vào đây. Đây nó vào rồi. Vào đi gọi ngoài kia hả? Đi làm vào. Đi làm, đi làm, đi làm. Vào à? Lẩu là đây, đi lên nấu lẩu à, này. Con này không có đi. Nói ra nhá. Mà này phát tên mà thốn á, phát tên mà xài cái luôn mà. Để đây, để đây, để đây. Bây giờ mà này, đấy. Mà thốn ô nè. Chung ý lai ổ. Kin lẩu, kin lẩu, kin lẩu, kin lẩu. Chị thấy Trung Quốc vào Nam mà. Lấy cả các thầy Trung Quốc vào đó. Chết, chết, chết. Ok này. Lần đầu đấy, lần đầu kin lẩu đấy, lần đầu kin lẩu. Alo. Tay lai lô nè. Đây, đây, đây. Chắc máy cái này kia mà nó. Bóng đêm nha, nồng tỉ nè. Có diễn thì là. Mà thốn này cân nè. Hả? Phải khu. Đảo Trung. Thế là phải khu lông mà, bây giờ như con nó ngủ, nó sống gì mà. À, đi tay kia này. Nhắm cháu à? Chào 49 người nhá. Đảy lông đảy lai à? Về đi, cha đang quay trực tiếp. Hay lắm cha ơi. Cha cảm ơn con. Cổ vũ cho cha đi nhá, cha mệt lắm rồi. Hôm nay chỉ với chị Điệp với cha xuống thôi. Hay lắm cha ơi, để các tôi học. Tôi Ngọc. Đây. Bà này vui lai đâu, đảy lai đâu. Con chúc mừng năm mới. Cố gắng lên cha yêu. Cha mệt lắm, chỉ có chị Điệp về đây. Chỉ có chị Điệp ở đây. Ô, cha không có ai thương cha rồi. Cha khóc luôn. Au chốc lẩu à?